peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tug. Ntawm no kuv yog Fos Koob Moov channel. Kuv coj peb mus saib ib tug ntxhais lub npe hu Nqeeb xeem Xyooj. Nws nyob rau peb lub zos Xeeb Swm no thiab nws tau mus ua neej nyob rau Suav teb tau 5 xyoos rau Suav teb. Tam sim no tus txiv tsis hlub nws, nws rov qab los nrog peb nyob. Lub sij hawm ntawm no cia nej sawv daws nrog peb mus saib tus ntxhais hu Nqeeb no, nws piav nws lub neej rau peb sawv daws mloog na. Nyob zoo peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tug. Ntawm no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib ib tug ntxhais yog peb yim kwv tij thiab. Nws mus yuav txiv rau Suav teb yog mus yuav cov kwv tij Hmoob xwb, tiam sis nws lub neej tsis kawg ces nws tau rov qab los nrog nws niam nws txiv nyob na. Kuv coj peb mus saib os. Nws lub tsev nyob rau nram no. Tam sim no nws tab tom nyob ntawm lub nyuag rooj na. Nyob zoo Nqeeb. Koj txiv ob tug mus kho mob tshuav koj nyob tsev xwb? Koj los tau tsawg lub hlis ne? Ob lub hlis, lub 12 hlis koj los? Lub 12 lub hlis koj los no, sim no tsis ob lub hlis twb tau plaub lub hlis nyob. Neb koj mus yuav txiv rau Suav teb, koj mus yuav Hmoob rau pem nyuag ze ze pem hov thiab, tiam sis neb mus ua neej tau tsawg xyoo ne koj puas nco? 5 xyoos. Neb muaj tus ntxhais, tib tug ntxhais no xwb puas yog, tus nav tsho daj na? Yog, kuv xav nug koj tias thaum es koj tsis tau mus yuav koj tus txiv pem Suav ne, thaum ntawd es koj hnov nws paub nws lub neej zoo thiab los tsis zoo koj ho cia mus yuav? Thaum mas kuv tsis paub nws zoo, nws tuaj mas kuv tsis paub nws zoo, tab sis mas cov Hmoob Suav mas paub hais lus zoo zoo no mas kuv xav tias ntshe zoo no mas kuv xav tias kuv yog tus ntxhais tsis kawm ntawv ces nyiaj mus yuav Hmoob Suav ces ntshe tej zaum zoo thiab no mas kuv thiaj li mus yuav, tab sis txij thaum kuv mus yuav nws, nws tuaj mas nws hais lus zoo zoo tag nrho, muam siab tag nrho rau kuv mas kuv xav tias ntshe kuv yuav tau nws ces ntshe nws yuav hlub hlub kuv, ntshe nws tsis txawj ntaus kuv no, tab sis mas kuv mus yuav tau nws ob peb nyuag lub hlis xwb ces nws twb ntaus ntaus kuv li lawm. Koj mus yuav ntsaug xwb los yog yawg nrauj no? Thaum kuv mus yuav ces kuv yeej paub tias nws nrauj ib tug poj niam lawm, tab sis kuv mus txog pem ces nws twb yuav, yog kuv xav ntawm kuv ces twb yuav tsib tug puj lawm. Ua li, ub tau, yog nws plaub tug poj niam ua ntej twb tsis zoo tseem yuav koj mus thiab, tsis zoo thiab mas yog qhov no yog taim tus Hmoob ntawd xwb yom. Kuv twb hnov hnov nws lub neej tsis zoo thiab, tiam sis thaum koj mus yuav ntawd kuv twb xav qhia koj los tsis nco lawm thiab koj cia li mus ua neej thiab. Nws tuaj nws pom koj nws nyiam nyiam koj nws cia yuav koj los yog koj mus saib vaj saib tsev thiab no? Kuv twb tsis, nws tuaj nws nyiam nyiam kuv, kuv xav tias ntshe nws hlub tau kuv no kuv cia mus yuav nws xwb, kuv twb tsis tau mus saib dlua nws vaj nws tsev li. Lawv niam txiv hais tias mus rau Suav teb mas lawv tsis muaj poj niam, lawv kuj hlub hlub peb cov poj niam Hmoob heev no, tab sis mas hnov xov tias koj mus ces niaj hnub raug ntaus, raug tsim txom, quaj ntsuag los kua muag xwb no ces kuv thiaj nug koj li ntawd. Ces koj mus lawv ntaus li cas li cas koj puas qhia tau rau kuv? Qhia tau mas. Peb cov viv ncaus Hmoob uas nyob rau Nyab Laj teb peb txhob xav hais tias txuj kev kws mus yuav yog pem Suav teb ces ntshe yog ib txuj kev kws ntshe mus txog pem tej ces ntshe yuav vam vam meej li thiab ntshe yog yuav zoo zoo thiab ntshe tej txiv yuav hlub hlub yus no, tab sis mas kuv qhia rau mej tias tsis yog tias kuv tsis tau mus tsuam kuv lam hais, tab sis zaum no kuv twb mus tau 5 xyoos pem lawm, kuv twb yeej paub tag lawm. Hais rau peb cov ntxhais Hmoob txhua leej txhua tus paub hais tias cov txiv neej yawg pem mas puab siab phem thiab, puab siab phem thiab tso yus mas kuv qhia rau mej tias kuv pem kuv lub neej neej rau mej tias thaum kuv nyiag mus yuav nws ces mus tau ob peb nyuag hnub xwb ces nws twb yeej tsheb tsheb kuv ntaus ntaus kuv, ces kuv mus twm xyoo nkaus kuv yug kuv tus me nyuam rau kiag. Nws yeej tsis hlub kuv li ntag, nws niaj hnub tshev kuv, yug tsis hem ces tsis zoo yug hem ces yeej ntaus yug tej, ho yug mus ntsug nws khwv tau npaum twg nyiaj txiag tej los nws yeej tsis faib ib dlaim rau yug li ntag. Tau ntau ces nws nqa coj mus rau nws niam khaws, tau tsawg ces nws yeej khaws nws li xwb, yug yeej tsis pum tsis tau nws ib dlaim ho. Txawm nws mus yuav moog twv txej yuam pov li cas los yug yeej tsis kav hem nws ib lus li cas, yug hem ces nws yeej yuav ntaus yug tsim yug, puab tshev yug ces puab yeej tshev qhov pluj qhov tuag, thiab yuav hais tias yuav muab yug luag mus rau nrag ntug dlej coj mus pub ntseeg no xwb. Mas xav txog tej no mas tu siab rua yug lub neej heev ces yug niam yug txiv nyob dleb dleb li, yug luag tshev yug qhov pluj qhov tuag lossis muab yug luag mus nrag ntug dlej pub ntseeg ua li ub li nuav ces luag muab yug tshev li ho ces yeej tu yug lub siab tshaj plaws li. Ces yug yeej tsis kav hem puab ib lus li cas li os. Yog li ntawd lawv ntaus tuaj no lawv ntaus puas heev thiab? Lawv ntaus tuaj ces tsom hlo yug tej plhu ntaus thiab tsom hlo yug tej no nkaus, ntaus muab tsis ntshai tuag li los? Puab ntaus puab yeej tsis ntshai tuag hlo. Tsis hais koj, peb tus muaj hauv peb zos no es muaj ib tug twb los ua ntej koj ntsis, nws mus los nws yeej tsaug ntau ntau, nws txom nyem tag. Nws hais tau ib tug me nyuam rov qab los yug rau neej rau tsav, ho peb muaj ib tug muam los mus los yeej tsaug ntau, txom nyem tshaj plaws nws twb rov qab los thiab. Tam sim koj twb rov qab los thiab, hauv peb zos tias koj yog tus los thwv peb. Ces nim koj twb coj koj tus me nyuam los es neb, koj los ces neb lub neej ne, neb cia hais plam tus hlua twb tag los? Wb lub neej ces nws yeej hais rau kuv tias kuv tuaj kuv niam kuv txiv los ntshe nws yeej tsis tuaj tos kuv li lawm no ces nws hais li rau kuv ces kuv xav xav ces yus moog los yus tseem moog luag tsim thiab yus moog los yus tseem mas luag ntaus thiab luag moog ua tiv txej yuam pov tej los yus tsis kav hem, yus hem hlo ces yus txawm yuav mas ntaus xwb ces kuv xav xav nkaus ces yus niam yus txiv nyob dleb dleb li ces kav chawj nws, yus rov qab nrug yus niam yus txiv nyob xam, yus tsis lam fab moog no kuv xav li ho. Kuv hais nws ces nws yeej hais tias ua li ces nws tsis yuav kuv lawm thiab, hem nyias nyob nyias xam no. Koj puas qhia tau tias koj tus yawg ntawd lub npe hu cas, nws yog xeem dab tsi? Nws yog xeem Thoj, nws lub npe Ceeb no. Xeem Thoj. Koj lub npe hu ua Nqeeb yom? Nqeeb xeem Xyooj. Nej tau paub ne, ib tug ntxhais Nqeeb no nws lub neej nws xav tau zoo li sawv daws los tsis tau. Nws mus ua neej rau pem Suav teb, nws mus yuav cov kwv tij Hmoob tab sis mas thaum kawg nws raug luag caij tsuj, nws raug luag ntaus xwb. Nws lub neej txom nyem nws thiaj rov qab los nrog nws niam nws txiv nyob. Los los tam sim no nws txiv nws tab tom mus phua kav ceg, phua ko taw nyob rau hauv nroog thiab, yog qhov kuv nyuaj tshaj plaws. Es koj rov qab los lawm es koj tam sim no koj los nrog koj niam koj txiv nyob txoj kev nyuaj siab koj tsis hnov txog qhov twg mas? Kuv rov qab los nrog kuv niam kuv txiv nyob ces kuv yeej tsis hnov nyuaj siab li lawm. Zoo mog. Ces tom qab no hais tias yog leej twg ho poj dab yawm ntsuag leej twg ntshaw tsawg yuav no los yuav maj mam saib lub neej zoo zoo mam li mus ua na. Luag hais tias noj ntsib tsum taug cav, yus ua neej yuav tsum xaiv kev neej kev tsav ces yuav tsum xaiv twb zoo yus mam li mus. Txhob lam tau lam mus tias tsaug ib zaug lawm ces yus kiab mus ib sim, ces yuav tsum xyaum kiab xyaum zoo thiab. Txhob lam tau lam hnov deev tias o, tus ntawd zoo zoo nraug li ces mus yuav ces ntshe nws lub neej zoo, tab sis qhov no yog qhov uas yuav mus raug kev txom nyem ib hnub tom ntej. Yus twb tsaug ib zaug dhau los lawm ces yus txiav txim siab. Yog muaj leej twg nyiam tsaug hlub tau yus tiag tiag no na yus mam li mus ua neej thiab. Luag piv txoj lus tias yuav niam nyuj lawm tsis ntshai me nyuam nyuj tsuj nrug liag pob no ces yog luag hlub tau yus, hlub tau yus tus me nyuam thiab no ces li mus ua neej. Luag tias hlub tau yus xwb hlub tsis tau tus me nyuam ces txhob mus zoo dua thiab mog. Coj koj tus me nyuam mus quaj ntsuag txom nyem na. Tam sim hnub no koj nyob tsev koj muag ris tsho tej xwb los koj ua dab tsi? Hnub no kuv nyob tsev ces nim no kuv niaj hnub nyob tsev muag khaub dluag thiab thwe khaub dluag rau khaib nav tej ua li xwb, koj ua niam tub lub ncauj xwb. Ua li zoo. Koj muag khaub ncaws, koj muag cov khaub ncaws no los? Cov koj ib ce li cas? Ib ce ib tsom tsib. Yog koj thwe rau cov qhua ncig teb chaws ne? Ib kis los no 50 txheeb. 50 txheeb. Yog nyob ho ntawm lawv tuaj lawv nyiam hnav cia twg tes koj muab cia twg rau lawv hnav xwb los? Yog, kuv meem dlai ntau ntau li no, yog hais tias puab nyiam hnav cia twg tes puab hais rau kuv tso tes kuv tseem muab khu rau puab hnav mas. Ces ib tsoos tsho tiab no yog tiab Hmoob dab tsi? Yog teb ntaub pag ua, ntaub pag. Xuas tes, xuas tes, cov txaij txaij ko yog ciab los yog dab tsi? Cov txaij txaij no yog ciab. Muab dab tsi ua? Yog muab ciab ua. Muab ciab muv los ciab dawb ua? Ciab dawb. Ciab dawb ua. Ua li. Ces tam sim no peb tus ntxhais Nqeeb, nws lub neej mus rau Suav teb tsis kawg nws rov qab los nws kuj los muag lag muag luam, muag paj ntaub lossis rov qab los muag ris tsho. Nws muab cov ris tsho no tso ntawm no muab qhua ntoj ncig teb chaws ces nws tuaj ces nws muab tso hnav no, hnav tas ib cev no hnav mus ib ua si ib chim los ces thiaj li ua 50 txheeb yom, 50 txheeb puas yog? Es koj muag cev ris tsho ntawm ko txaij txaij zoo nkauj li es nyob rau peb teb chaws Nyab Laj teb no muaj ntau hom Hmoob es cov ko yog tiab Hmoob dab tsi? Moos Kas Ntsais. Hmoob Moos Kas Ntsais, Hmoob Iab Npaiv yom? Zoo. Koj nqus los muag los yog koj yuav los? Ua li. Cov ko ne, cov ko yog tsho txiv neej los tsho poj niam? Ntaub pag los yog ntaub fab? Ntaub pag. Ua tau mam li xaws cov paj ntaub rau yom? Zoo mas. Ob lub tim ko ne yog mom los tsis yog? Mom poj niam los? Koj muab ntoo kuv xauj saib. Zoo mas, zoo heev. Phim tau ib cev zam thiab ces zoo zoo heev li lawm. Yog tias thaum cov khaib tuaj, puab tuaj hnav cov khaub dluag tes yuav muab cov mom no rau puab ntoo, puab thiaj li tsheej ib cev puab thiaj mus tsuj aim tej thiaj li zoo nkauj. Ua li mus thaij duab zoo nkauj. Ces zoo mas. Koj puas muaj lus faj li cas rau cov kwv tij neej tsa uas saib koj daim video no? Kuv muaj txawm tias leej twg tau pom kuv zaj video no los thov kom, txawm hais tias leej twg pom kuv zaj video no los tsis txhob thuam, tsis txhob hais lus phem, tsis txhob hais lus tsis zoo rau kuv vim tias kuv lub neej kuv xav hais tias kheev yog kuv ua tau moos no ces kuv yeej yuav ua ncig moos kom kawg kuv lub neej, tab sis mas kuv lub neej tsis zoo lawm. Nim no kuv rov qab lug no los txawm tias kuv ua tau ib zaj video no los thov kom sawv daws tsis txhob xav li cas rau kuv, tsis txhob xav phem li cas kuv, tsis txhob muab kuv hais txeeb txaab ua li ntawd. Vim tias kuv lub neej kuv xav zoo los vim kuv tsis tau zoo li tus liam tej. Thov kom sawv daws tsis txhob muab kuv hais txeeb txaab li no, tsis zoo rau kuv thiab. Ua li no, thaum kawg no ces kuv coj peb sawv daws los ntsib Nqeeb tag yom. Nqeeb yog ib tug uas nws los muag tej ris tsho thiab nws los muab cov khaub ncaws no dai ntawm no muab qhua tuaj ces lawv tau hnav mus thaij duab lauj, mus pem tej tsav dej lauj tej, ces yog ib qho zoo. Tiam sis nws lub neej tau mus Suav teb los ib zaug lawm, txhua tus nej pom zaj video ntawm no no los nej txhob muab ntaus nqi tsis zoo rau nws na. Nws xav kom tau zoo li sawv daws no los tsis tau zoo. Lub neej ces ib tug ntxhais ces mus ua neej rau luag teb luag chaw los kuj tsis paub, nyob yus teb chaws los kuj tsis paub. Tej thaum yus xav tias yus mus tau zoo tab sis thaum kawg txom nyem, tej thaum yus xav tias ntshe yuav txom nyem tab ua ua tau zoo tuaj lawm. Nej pom nws lub neej no los nej txhob xav li cas, nej yuav tsum mob siab rau nkawd ob niam tub thiab. Muaj ib tug me ntxhais me me, tus me ntxhais yog tus no na. Neb tus me ntxhais no tau tsawg xyoo lawm? Tau 4 xyoos los zoo heev. Ces luag tsis hlub yus lawm no los kav liam, rov qab los mam tu koj tus ntxhais twb zoo na mog. Tu twb zoo kuj loj hlob, tias zoo li cas no los nyaj yus yug tau nws, nws yuav tsis muab yus tso pov tseg txom nyem thiab. Yus hlub hlub nws thiab na. Ua li ntawd noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua mog.